48 constituency bai khobjak Roti Ranjan kamio tini khoroksa bukhuk BJP no jolijagwi kok silchakha, tei bini khoroksa sajla masa tongjamani bo. Abo bo sak hamya, hai phano kebo chubanai kwrwi hwnwi sakha, tei bubagrani bagwi thwi rinai hwnwi sakha o bukhukjwk. Ang raja no hamjakya, ang hamjago. Je thani thango, ang aro thango. Meeting o thangkha. Chini gari bujago lama o. Bujago. Ang chubo, ang hamjagwi thango, ang raja no. Ang raja no hamjagwi thango. Ha narwkna bagwi ang tongo. Boya khe bujago. Ha nanani. Do, BJP ni borok. Tokha tamo borok ka ulta ong. He, borok bujago, ao. Chwng ha narwkna bagwi se chwng hai khlaio, irai khlaio, hinwi hino. Hingkha do. Borok hai khe bujago, borok se swkang hai khe bujago hingkha khe bo chwng ba ha narwkna bagwi khusi nang bole. O, ano no phutu bui tongkho. Lai, borok bahai khe hai khe tabok ulta wngwi thangbai ba. O bujak phainai rok. Sabo bujak phainai no puila? Ha? Sabo, bo party ni? Ma ha no, borok bo hani party ni hwna somoyo. Sabo BJP rok de? Sa somoyo ba. Bo ang ba kunu sai maya. Ang party ni khobor ang kunu sai maya. Hingke nwng bwskangni 2023 chongmari o sabno vote rwnai, bubagra no rwnai na ki tei kubun party rokno? Chwng, ang ba bubagra no tong ta hwno. Bubagra ni thani ang tongo. Jokhon te bubagra hwnwi ongkharkha, ang bubagra ni aro tongo. Ang bubagra no no riwo. Porthomo bo ang. Bagwi, a somyo bahai no, sobani khi sutwi phulwi ham, ani ang naikha, ani kebo ek teka bo rinai kwrwi, ani gai thakya ang khibiwi naio, bondon, bondon loan nai ang ani bwsano ang nai tongo, tabuk ang nai tongo, ang tabuk bo ani bwsani bagwi ang khibiya kho. Hinkhe? Munu bazaro thangwi. Kaisa kok nono swngnai do. Hinkhe BJP rok to 2018 salo borok kok rwjak. Je chwng sorkaro phaikha hinkhe tabuk bortomano borok sai tongo je gore gore susason mane nogo no kunu wana chinta kwrwi. Borok teibo sajak 2018 salo sorkaro phaina swkang chwng sorkaro phaikha hinkhe jottoni account o 15 lakh, 15 lakh rang rwnai hinwi sajak, rang ma mankha norok 15 lakh. Ang le ang abo kebo khnaya kho, ang mo maya kho ang. Maya kho na? Kebo phai bo na 15 lakh, 15 lakh rang manwi norok, norok tan tongma sido. O abo lai. Bai, nono tei kaisa swngmung, bwskangni hai khe nono tei se waisa tabuk bo hani bagwi hinwi phainai eba teibo omo hai khe nono kwbang kwbang rang rwnai, omo hai rwnai, chakri rwnai hinwi bwskang salo teibo phaimano omo hai kwbangma party. Nwng abo hai phuru nwng borokno logi rwnai naki bubagrano logi rwnai? Borok ano chakri rwnai phan hwntong, ogo phano hwntong, ang hamjakya. Bubagra hai bubagrano. Bubagra kha bubagra, thwikha thwiban thangtong, thwi rwna gosiwo ang. Thwi rwna gosiwo.